Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Dermawan, hari ini kita sedang berada di rumah Ibu Lizaina, yang mana beliau salah satu penerima manfaat dari program Sedekah Modal Usaha Pelaku Usaha Mikro Indonesia atau Sahabat UMI. Jadi, usaha yang beliau geluti yaitu usaha kelapa gongseng atau disebut juga dengan usaha uneulheueh. Jadi, usaha uneulheueh tersebut, sebagaimana yang kita ketahui bahwa kelapa yang sudah digongseng, kemudian beliau memasarkannya kepada orang-orang yang memang memerlukan uneulheueh tersebut. Jadi, untuk itu saya akan mewawancara beliau. Ibu, sejak kapan mulai merintis usaha uneulheueh? Tahun 2017. Tahun 2017. Nyan Ibu pasarkan kiban? Peue memang ureueng trok jak peusan u rumoh atau Ibu pasarkan u luwa? Hana, ureueng jak peusan. Ureueng jak peusan. Jak ba. Jak ba lagèe na. Kira-kira penghasilan per hari Ibu padum? Nggak ada. Nggak ada, nggak menentu ya? Nggak menentu. Kadang-kadang kadang ada, kadang enggak. Meunyoe jeuet diperkirakan kadang per hari na meureumpok padum lagèe nominal jih. Na 200 ribèe. Hana teuntèe. Nggak tahu. Jadi, selama nyoe kan teungoh musim corona, Ibu, kan. Jadi, nyang sigohlom jih neupasarkan keu ureueng-ureueng nyang memang buat acara, khanduri dan segala macam. Mungkin selama corona jeuet Ibu ceritakan bacut kiban ka kondisi pemasaran. Pemasaran jih kurang. Kurang, ah? Hana lé peminat. Hana lé peminat. Jadi, otomatis menurun cit penghasilan, menurun cit penghasilan jih. Oh. Ibu padum droe na jumlah tanggungan? Nam, nam. Nam droe. Oke. Kira-kira jumlah penghasilan untuk kebutuhan Ibu sehari-hari padum kira-kira peureulèe untuk menambah modal usaha? Hana tu'oh lôn. Hana tu'oh, ha? Bak lôn hana lôn beulanja, gobnyan beulanja. Nyoe Ibu keureuja keudroe? Ah, keureuja keudroe, anak-anak. Anak-anak dipergunakan, Bu, ah? Anak-anak perempuan semua kan? Ya. Satu laki. Anak-anak ada dalam sekolah, Ibu? Ada, SMA, kuliah, SMP, SD. Nah, semoga Ibu, nyoe kamoe na trok keunoe bacut jak bi seudeukah modal usaha. Semoga bisa meringankan sedikit untuk menambah modal usaha Ibu di masa pandemi corona nyoe. Dan semoga usaha Ibu untuk ke depan jih leubeh laris lom, leubeh nyang lagèe sigohlom jih. Lagèe biasa. Ya, lagèe biasa. Oke. Nah, beureukan na bungka, kan na pasar nyoe, hana lé bungka. Ibu na pemasaran u pasar? Na Ibu peuduek-peuduek bak kidée lagèe? Hana. Hana? Kecuali enteuk ureueng tu pesan, kita giling, ya, baru kita bawa. Kita bawa, kita yang antar. Iya. Ya. Gèt Ibu lagèe nyan mantong, Ibu, mungkin terima kasih ka neubi informasi keu kamoe tentang pemasaran Ibu selama nyoe. Lagèe nyan mantong, Ibu. Terima kasih. Lôn terima kasih cit kan neukunjung keunoe ni. Ya. Keadaan awak lôn. Oke, sahabat dermawan, beginilah cerita mengenai usaha yang digeluti oleh seorang ibu yang memiliki enam orang tanggungan anak, yang mana beliau harus memenuhi kebutuhan anaknya di setiap hari. Jadi untuk itu, terima kasih kepada MRI, terima kasih kepada ACT yang telah memfasilitasi Ibu untuk memberi modal usahanya dengan harapan semoga beliau bisa menjalankan usahanya seperti biasanya. Terima kasih, sahabat dermawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.